Ok, aquí conecté el circuito del control de garage para la puerta electrónica. Ahí está. Loteé los cables que van a este botón, que no me sirve para nada en la moto. Y vamos a ver si funciona la puerta. Ahí va. ¡Qué ole! Está cerrando. Voy a picar otra vez. Y va para arriba. Y ahí la vamos a detener. Para abajo. Y para arriba. Este es el control viejo que no sirve, pero ahora lo vamos a poner en el nuevo que se le está instalando ya a la moto. Y para ya no batallar.